namingaw ako baga nanluya kinin may tungod ano nga an aton mga buruhaton dinhi aton dapit napamatod-ang ko talaga nga diri talaga nga tanan na ayon nalilipay ay dagod talaga pipira nga nabibid iton aton binurbalabag nay nga daan hin suga dito nga isyu so haakon course gud mga sangkay palingit gihapon wari ko man din gagapilan suporta man ako nga tanan kanino taada diri man ton permanente may damang gapiton gintalaan nga tuig bulan adlaw kun kutubirasan o dida so kun ano taada porta laki kita adagud man nimo to makikita iton imo sangkay di ba iton sangkay may datarig signon iton suok iton agbayan iton nadadaupan iton G gintatapuran iton K kaugop iton A harantuson iton Y amo ton tagyong papakianan na kun itaton ka magsangkay kutob labayana amo ton nga Y kutob labayana nga malipay kita kay may daka kay makusog ka pero haoras na gudmanhin na luluya nawawarayan na labi na kung nagkakaada ka na sakit pipirala iton baga nanunumdumhay mo papakyana kung okay ka la pipirala iton iba na makadahiyo pagbisita manmumurot na lang kita hinsiot kung may ko man mga personal nga mga lakad or ano pero parte mga proyektor ano man nga ano dida di kita iton na mangingin labot pasaylo kita no pastilan sirin pa nagtiti ka haligot iton aton gingigiusan kaya nadiri ako mag-ibanhin sangkay nadiri ako nga maibanan gusto ko madud niyan bamang kumbaga makadaog-daog kita hinluto amo nalat atong bubuhatong giha pag-sharehin mga grasya pero mano pa man so pasalamat ako hayo nga tanan nga gintagan ako niyo yan nahin oras para pamation ini nga aton himang rawon nga adlaw. Oh, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is September 26. Oh, 20 25 time check budoy. Oh, inabot kita na alas 10. Ano na, alas 10:38. Oo. Biyernes nga adlaw budoy yan na. Katapusan niya Biyernes iton bulan iton Setyembre. Oo. Maganan luya man kita hini budoy. Gabay kita ani masinga di ani sulod. Iton mga santo. Oo. Ha? Adihi San Miguel. Oo, adihi Saint Vincent adeni. Diri. Mga santo si tani dinhi. Madi Nazareno. Di man? Kapot naman kita mo yung binubuhat dito sa Quiapo nakapot din tapos nalibot kita nga dito tapos natuktukan ang cross tapos kanang basta nga ni Biyernes dito malaksitim pag lalakat paglilibot may tungod nga damot kuha na mo nakapila nakasunod katima hindi niyan sid dida akiton ginarukan yan ihimo nga panyulito pupunas ko na kunawong kung kay ano nga nakaput kita hadto din may tungod niya anakon ginluluwas diri man ako takos pabayil ako pagdaop mo tapos natuktok ako dito alagin luluwas liwat pabuliga ako pag-alsa kay ton akong gindadara o ginaatubang sobrang kagaan kaysa iton imo gindadara bugos nga kalibutan yan didi kung naharok ako nga gin papunas ko naknaong anak kong ginluluwas liwat
Ang pangaro ng pasaylo. Oo, Biyernes yan ang adlaw. Nazareno Day. Namingaw ako ngan baga nanluya kinin may tungod ano nga an aton mga buruhaton dinhi aton dapit habong to napamatud-an ko talaga nga diri talaga ngayon, diri talaga nga tanan na ayon nalilipay damo good talaga iton or diri man signon may dagod talaga pipira nga nabibido iton aton binurbalabag. Kanina untad to kanina na aga anaton hadto plano in maglilibot kitahan mga buro barangay oy opay ngaga. Good morning. Kamusta sa kito niyo? Ha? Kamusta na? Ada Long di time no see. oo tigain ka Karangan hila. timdara Mga baso-baso kanan senior mga baso-baso ba panmaratong diri man. ano man nimo iton Waray mo nyat ko ang baso di balay. tayo tigain ka man Karangan hila. Sakit niyo tayo mapasangkan utan. waray ko yan na didikuan darang sinsilyo gusto mo kindi gusto mo lollipop Mapatuntas na kadto yung kanungan utan wala pa. oo mo pa yun ta pero marong ka man nasasabtan man ni di ka pangani di ka pangana na kay lollipop na lasang. lollipop na lang diri ka pangani na daw pa maram na ako kung may ada wala sa pa yan Alam mo salamat sangkay, God bless you. oo lollipop na lang ha Okay, God bless sangkay. kumusta mo ni tatay Okay, God la. idawi Waray na dawi. Sangkay to niya, good. waray na idawi Waray ni dawi. o di maduha Pwede sangkay. Thank you, sangkay. God bless wala you. sa pa yan Sangkay to niya sa bangon. Kakamusta ka nila, tiya? hino ito Ano ni tatay ni Kuya Dawi? Tiyo, tiya, kumaniton. hikuan nanay Ato, Kuya Dawi, tiya. okay la Doon sangkay to niya, diba sangkay to niya, sunod ako nga, bulan ako, by mga October daw ko, no? Kakato na kami ni Sir Laurente Bantagan. wow mo pinatiyo balay Kasi payag lang ito, ato kami habulad, but nga sagna. sige la at least baga diri na kamo dida kukuri at least may danan yung kalugaringon Kaya kan Sir Laurente talaga patugab dito. Igaharayo na kami. sige la at least pasalamat lagi ha may da inukyan kaysa ti bawari inukyan Nani, damo sa kayo nyo. hala. Damo salamat sa kay. Sunod ha God bless you. oo Sa kayo magkay nyo, tak minaskuhan ha. sige la Thank you, Sangkay. God bless you. wala sa pa yan Maria ano to ni kuan Maria Michelle. ano ni mo kuan agnay Kirinay. ha Kirinay. Kirinay sige Kirinay hinay Sige, sige tayo mo salamat sa kayo nyo. Sa kayo nyo, may dako ng ID. oo wow oo makakarawat ka na Sa kayo nyo, tayo ay lupul ba yung gumawas? 160. 160 sige Gumawas na Sangkay. oo hala tay iniyo ha 160 hatag ni Kiray oo talon oo padayon ta nato yung mga raw ano kanina untad to baga natong plano paglibot nakagprepare na kita delete na kita ato na mga footage dinihan aton SD card may tungod nga usa man latat SD card ano so may na tuntad to dara nga drone so maglilibot kita lang baro barangay pero di rin na ang mga sharing pa ang mga kuan anak bagahadi oo okay ano lilikayan tadto anaton la ang paglibot la baga good man may dako na hipost ka kulop siyempre kwanta na lang no may dako na hipost ka kulop kabayan han RHU
So kung babasahon niyo, wari ko to nig-edit, amo lagi hapitaad to hit caption. Wari ko dito pulong nga wari tawo. Kung may daman mga nagkuan hito, may daman yakan, ano pa yun, pulong diri ako. Mga komento ito nga diri na natong kontrolado kung ano't ira mga karuyag, ipakiana, suggestion o ano man. So damo ito ang mga limang rawon nera, may da mga positive, may da lot negative nga ira komento. May da nga ni diri nga ni partihan na aritsyo kabahing gyaphan na paragsilot. So diri ko itong dididan kaya nakapost man niya public. So good man, pagkakulop. So ako nitong nakapalo man kita no ang Tanawan Municipal Health Center nga page. So ato nitong share pagpasabot liwat nga adin hira. Hinon na sa ring kuan nga oray tao busy hira. Kung oray man tao dida tungod nga may danira mga kuan liwat activity mga field work pambisita ton mga kun ano man. So amo iton wari ko mga kuan pulongin pagdaot kay ambot ano talaga natanan nga aton gimbubuhat in naingangadaan hin suga dito nga issue. So hakon force good mga sangkay palingit gihapon kung ito kumbaga party man politika force ko man mga sangkay wari ko man ging gagapilan suporta man ako nga tanan tunino taada di naman tong permanente may damang gapiton sharing pa gintalaan nga tuig, bulan, adlaw kung kutubirasan o dida. So kung naano taada suporta la kita sa nga ni nga rason kung kay ano nga di nag-a-apply unta ko didahan September September 1 adad to. So may dako na preparado na ako, may dako na PDS ada bilang gabi basta didahan pagkaaga diri ako confident diri ako baga sharing pamapakali bagan may da nagpupugong diri ako maaram basta an akong la inaabat kung kaya waray ako magpadayon nala. So nakikita ko siguro nga diri ada diri ada ako dida ma-fit kay bangin kita sharing panali kay good talaga ako. So na ako nalaging buhat kaya na ako maging kukuan ang page liwat Tanawan ang better and brighter Tanawan just in case makatrabaho ako kinin ibahong ko untaan imahe kumbaga an page in pinagin aton experience mag-iiba talaga but amo gihapad ang usang rason kay bangin ako mag-fail hiton akong panuyo so baga makukuan lalawat ako so na akong gimbuhat na akong mga gusto na akong baga mga suggestion kung ano man ako nala iton ginhimo nga message igin forward ko ito happy pera nga mga suok ko mga suggestion. So pag hingadayan tayo sunod nga mga adlaw kung ano man ayan kung ano nga rason na ani kita imbis untad to maglilibot kita bagahin siyempre didahamon sulod balay open man na kiton haira nagsusumata kiton haira na agsasarit ako kung tikain ako ano tak mga buruhaton maramiton hiragi hapon siyempre ngan kung ano't akon mga nahihimang rawon naipupost
nagpapasabot ka kita era. Siyempre may daton ni gihapon sinisaring nga mga pag sagdon paghatag-aton hin advice. So aton itong ginpapamatian ginburubalan sita kaya no in the long run sharing pa na akong sangkay gihapon kanina may dako gin PM adagod man nimo to makikita iton imo sangkay imo suok kung hiya maghahatag ha imuhin importansya o maaram iton kariyag signon iton sangkay kaysa rin ko pa man diba iton sangkay may dat kariyag signon iton e suok iton e agbayan iton in nadadaupan iton G gintatapuran iton K kaugop iton A arantuson iton Y amo tuntak yung papakianan na kung itaton ka magsangkay kutob labayana amo ton nga Y kutob labayana nga malipay kita kay nagiinom kita kay may daka kay may dako kay makusog ka pero haoras na gudmanhin na aada na naluluya nawawarayan na waray na siya rin pa iginuhukad ada na itong dida labi na kung nagkakaada ka na sakit pipirala itong baga nanunumdum hay mo pagpapakyana kung okay ka la pipirala itong iba na kadahiyo pagbisita. So amo tot karuyog sigon itong sangkay. So, may dapat to kanina na kuanan na akon gin PM kabahin basta kabahin usang nga kuan usang nga issue. Siyempre ang nabaton haton amo ito nga atong katungod takon ito. But to the mere fact nga bisan pa to natong katungod there are times yapon nga naglalaps kita may da naton mga gin tatalapas na o nagpapanunubra na nga we need na iton tukol iton attention iton aton kakilala sangkay o hinuman anyway okay thank you imo time so nahi mangrawang kulot hadto ang didak ang kaninan aga ang ako lot gin post nga kay ano nga gin block kita han Tanawan Municipal Health Center nga diri kita maaram han rason oo nga waray taman hadto baga pag daot hin ano man nga mga uplunganon salit mano pa man nay sumat ito so hamon ba which is nansering ha kung dapat waray ka nala iton mag-post nga sugad siya ko liwat kay kumo baga as kuan naton kita hinin nga ada kita hinin nga social media no nga aton baga trabahoon kada adlaw usay ito atong pagiging transparent diri maupay nga yan so pagkawaray na kiton baga magkuanhin paglibot kay bayan at sumiring good ma kung baga maglilibot kita maninginano kita inin masering good man hino katonyo balik ka man ba manit mga kuan lugod di lugod nanginginano di ba so makakakuwang kita na luwat haira so bagay ng luya ko kaya no diri kita ngayon ito naangay na ito ng mga buruhaton kabayan itong pagkakadto ano man nga mga proyekto or ano man nga mga kuan ha gobyerno o atong mga lokal nga panggobyernohan nga inin magkukuan kita iton papasabot kita publiko nga sugad dinin so mano pa man ano gido may the music
pamati ko mabalhin kita nga tuloy. Okay. So saan kita umuli padayon taan ha. O jadi kita kadil na la mga 3 minutes na la. No, baga lumikay ana kita dito music kay naton hadto nga diri kita maliga nga diri kita diri kita makuan liwat ano pa iton copyright. So rason nga di kita yan amoy ni kay mamingaw man ano yung bayan liwat baga bumunok. So pinagiton ano nga mga aton buruhaton maglilikay kita yung mga pagkukuan mga sugad diton nga post ano kay pastilan diri siring pa kuno diri nga tanan nalilipay hay muton nyo diba nagapil diba nga ni nagpipinan PM pa ako nagsusugog tatagan kita kuan nga pakadto sugad dinhi dapat ipadayon nimo itong mga kuan which is okay la kamon sugad dito pero hinot na atubang diri man kamo kay bisan nga niton iyo identity aton ton gihapon gin protektaran. Diba? Sugad la ito. Baga makuang kugad udog-hadughan. Di na kita hinin baga makakagburubalabag, makakagimuhay yun mga update, kabayan iton mga proyekto, or anuman nga ano din hiya aton, dapit tabong tot aton nalahin yung paglikay. Oo, so takon hinin, siguro mabubuhat nala. Amo laghap iton nga pamurutin siot. Yan basta tubtob na lang kita iton di na kita iton mangingin labot iton mga proyekto nga anhi aton dapit para kita makaglikay di kita makahataghin anuman nga mga kabidoon. So kadito nan aton na kanan an page ano hana ang kanan di Daharitsyo ang Tanawan Municipal Health imposible liwat nga siyempre ako nag-react ako nga kay ano kasugad nga kung may daman adto dapat gin PM kita ano gin pasabot kita ano pero bagahin na may na kuan haakon may nabido ano nga gin usa nga kanan lokal nga gin block kita so far ba manit iba ano nga mga departamento like gin pre-praise naton ito na MDRRMO nga kita ginibitaran pangani kung ano't irang mga buruhaton so ano pa man okay nangaro kayuhin dispensa so yan ano isang kaiton nyo diri kita hinin pwede magsaring nga ma-sign off kita magpapadayon lagyap kita ito natong kinadlaw nga buruhaton pag-post pag-imuhin mga himang rawon hindi rin na mangingin labot iton iyo mga kuan mga gingkaka biduan haakon so manmumurot na lang kita hinsiot amo itong taton numero 1 nga priority pamurotin siot
kung may da ko man mga personal nga mga lakad or ano, so sa ito mga travel pero parte yung mga proyektor ano man nga ano di kita ito na kuan mangingin labot pasaylo kita no pastilan sharing pa nagtitika haligot iton aton kuan iton aton gingigiusan mahitungod hiton goodman nga mga lugar mga makakahatag hin kabi doon kay nadiri ako mag-ibanhin serimpahin sangkay nadiri ako nga maibanan gusto ko madud niyan makurigod talaga amo ton rason nga nadiri kita pagkuan hiton politika kita lain igula kita nga nag paparayaw, papakita, papasabot kung ano't may haaton din ni hatanawan. So siguro parte mga business amo na lat aton ito ano sirin pa bamang kumbaga makadawdaw kita hinluto amo na lat aton bubuhaton gihapon pag-sharehin mga grasya. Oo. Sige la, kung baka may dalawat niyo karuyag ig suggestion libre po kuan la po niyo libre ka mo pag comment direct kaya kung may da kumanluat hayo ginre-reply nga baga punto por punto kung may da niyo ginpapakyan nga direct na kabaton nasa ring nalakiton diri ko na ito trabaho ito aton la pagpasabot la ano tala medyo labay na ini pero mano pa man sana tagan niyo oras salaw nagpapasalamat ako hay yung tanan nga gintagan ako niyo yan nahin oras para pamation ini nga aton himang rawon nga adlaw again padayon ako nga mayukbo This has been your friend from another stars. Oo. Palagi pinagpapabilin nga iyo sangkay mayukbo. Hindi magpapaka mahitason. Ako sangkay Tonyo. Good night, sweet dreams, mama. Chup chup. Sinsya na ha. Baga medyo na andam na kita to kanina pag kuhan. Baga medyo na nakuhan lakitahan. Advice sa aton nga. Magligay ano. Okay.